Da·alde an·ching Supercell-ni ong·ja, Cashify-niba ong·ja, da·alde Amazon-ni bosturangko unboxing ka·angskagen, baita ge·sa donga. Sa, gni, gittam, bri, bonga, dok, sni, chet. Skangba an·ching kulisengnamo. Iako first-koba kuliatenga, ian ong·a double side tape. Ia double side tape. Iako ong·a double side tape-ko ge·gni order ka·ata ian. Iko stick foam-ko angni wall-o tapen. Ian ong·a. Imin kama? Double side tape. Ai, iako nichengna skangba. Iramai. Oh, ripengrang. Ian ong·a mobile repair ka·ani bostu. Ian mobile repair ka·ani display kuliani aro battery-rang change ka·na display kuliani. Ia bostu ong·a. Chona rimarangko ong·a ode an·tang repair ka·nani mingna order ka·atanga iko. Ia blade ong·a, je ian chakku dake, iade chakkude ong·ja. Ia display-ko nike stapeming nike salbikenba mo, salbiken jaman iko nike ka·sik ka·sik nike olne ka·ani aro iara. Iara mai ong·gen sai. Angni chanchiani gita ia mobile kuliani ong·genkon. Screwdriver ine aganakon. YBB-an ia. Ia na·song nikna gita man·gen. Ia ini dangkep dakgipa aro ia display kuliani iarang. Ia aro ia chakku dakgipa. Aro ia sildangkep ine aganakon ia nike dakemna oltrokani iarangko order ka·e donatenga. Iakode bai, iako emergency-rangna nanggen. Maina nobanga da·o second hand mobile order ka·e on·enga jokona. Nigeming iara mai ong·gen, nisrangna. Oh, ia wire ne ripengrang. Iako anga Baba Tools ingipaniko bi·ata iakode. Ian wire ong·a, ini ning·a wire donga. Ian aluminium wire ong·a. Jensalo mobile-o maibarang nosto ong·a ong·ode jumper wire ka·na gita iako order ka·atane. Inigimin. Iako. Ia namen dakchakgen. Aro ia donga. Ia kepna gita sildang kep. Tum kepi mna demo. Iara mai ong·jok. Ian ong·a. Oh, iaba mobile kuliani ne, ian screwdriver-rang ong·a ne. Ia mobile kuliani screwdriver. Ino bang·preta nakni screwdriver ia nikna gita man·gen. Dingtang dingtang mobile-ko jekai Android, iPhone gimikko kuliani screwdriver donga ia. Gimikan aro ia display-ko tapeming dike okaniba. Je mobile-koba ia screwdriver-chi okna gita man·gen. Ia sildang keprangba donga iano. Jekai example-na nut kokna man·jenga jakchinode iko kepiming salongkatna man·a gita. Dike manade ia ichi, dike otchilakna gita mo, jakchan dakode bi·naba donga, nigipa ka·sinimni jotate manade otchokna rongo. Dike ming iara mai ong·jok, chontingtingide. Oh, iara copper wire. Copper wire-ko name nangchongmota. Maikobarang repair ka·orang, iaba su·tipna gita. Copper wire. Iara mai ong·jok. Ia ge·sa, oh, ino ge·gni donga. Oh, properly alcohol inggipane. Iara mobile-o display tapabamo, ua dakpile tapabamo, tapa ong·ode ikon dike rue minade, iko on·ti bang·gija rue minade, iko tapte tapte temu akchakgiparo. Iakobo alcohol-kobo order ka·ata. Ia namen danger ong·a, na·songni mikrono nangachok na gana, na·ade gana aigenokne. Nigimin iako namen simsake rakkina ripengrang ne. Nigimin na·simang comment ka·ode anga na·songna link-ko update ka·gen ne ja·mano. Ia dal·gipa dongkuenga ne. Iako an·ching kuligen iara mai chengbo. Ina skang na·simangna iko aganatna. Ian chontingting ne. Anga na·songna mesokatna. Ian DJI ine seako nikama gija nikama? Da·ora, nika. DJI. Gipamo. DJI-ni ian mic-ni, anga ia nikengipamo, ia mic-ni adapter ong·a ne. Ia adapter na·songna kuli mesokatgen. Ia chontingting mangmangko 5000-na. Ayao. Indiba anga ka·donga DJI company-nade. Ia nibo. Indakpile chona. Ia mic-ko anga, ia mic angni da·o ganenggipa ia mic-kon total gimik 20,000 gapangaijok. Ia nikengama? Ia nikengama? Nikahmo? Ia nibo indakpile chontingting. DJI Mic Mini adapter ine type ka·e sandibo. Na·song DJI Mic Mini-ko ra·diko ra·telna nanggen. Ia DJI Mic Mini-ni adapter. Na·simang agrepile mic-rango nakpile invest ka·nabe, na·simang dam 5000-rangnikoba ra·e jakkalna gita man·gen. Mane da·anga iako dake cha·gipa ong·ani gimin angade Ka·ataijok, quality namna nanga, nani gimin quality namakon order ka·ataijok. Da·ode anga neng·nikani dongjajok. Uno anga da·o DJI mic mini-kon jakkalenga, indiba uno adapter donga, 200-niko jakkalenga. Uara basakba chika chikja dakaro, na ka·o nangengma anga namako order ka·atrangaijok ong·aia. Io gimaginde, chontingtenga. Mai ong·gen ripengrang iara. Aganeni. Mai ong·gen. Ia chain-ba indake teka. Indake chain onaba man·a. Ime ian ong·a green screen. Ime an·ching da·o iko kingkalakatgen nibone. Ayo, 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 aya, di bongbal. Oh, ia green screen. Aya, dal·bebea. Anga iko maina order ka·na, live stream ka·na. IShowSpeed dake live stream ka·naro. Asolde iara angni background-de silade silaijokchim. Modify ka·ani gimin indiba, iara full screen ong·e, iara angni mikkangko dal·e nikjaro choni nikani gimin ada iko order ka·ataro. Da·o na·simna setup ka·e mesokgen. Ripengrang anga na·songna iko da·o setup ka·e mesokgen dal·bebeba. Ia ino chialo ia baga dakgipa dongoba mo ia. Ia iko na·song chialo mai dakna nanggen. Indakataiboro. Ino indake screw kataibo. Indake manade tik-tak na·song screw kataibo. Bas. Iara. Aramse asongbo. Live stream ka·bo. Inode green screen ong·a nokro. Indiba nang·ni chialko na icha icha agre muna man·jawa. Aya, ra·rite rona man·a, man·a. Asol anga green screen ra·an dongjaro changsaba. Nigimin anga iko order ka·ata. Ema mai rokom ong·gen, check ka·e nigen da·o mo. Nigimin da·ode na·song mai dakna nanggen. Na·simang da·ode like ka·na gualnabe aro gital mande ong·ode subscribe ka·na gita gualnabe. Re·bako video nian skana. Bye bye.